Sahabat lansia yang saya hormati, pernahkah Anda mendengar bahwa tanda-tanda kesehatan pada orang lanjut usia tidak selalu terlihat dari hal-hal yang rumit, tetapi justru bisa dilihat dari hal-hal sederhana yang sering dianggap sepele? Ya, seperti kemampuan untuk buang air besar secara lancar, bisa kentut tanpa masalah, batuk yang masih kuat, bahkan tubuh yang terjaga kebersihannya. Bagi sebagian orang, hal ini mungkin terdengar biasa saja. Namun dalam dunia medis, semua itu bisa menjadi tanda bahwa tubuh lansia masih bekerja dengan baik. Karena itu, pada kesempatan kali ini, mari kita bahas secara lebih dalam dan ilmiah mengenai hal-hal sederhana yang sering dianggap remeh, tetapi sebenarnya justru menunjukkan bahwa seorang lansia masih dalam kondisi sehat dan fungsinya masih optimal. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sehat selalu untuk Bapak dan Ibu sekalian yang sudah berusia lanjut. Semoga selalu diberikan kekuatan, semangat, dan kesehatan oleh Tuhan Yang Maha Esa. Bapak Ibu sekalian, banyak sekali orang berpikir bahwa kesehatan hanya bisa dilihat dari pemeriksaan medis yang rumit, angka-angka laboratorium, atau penggunaan alat-alat canggih. Padahal, tubuh kita sesungguhnya memberikan tanda-tanda sederhana yang bisa dijadikan acuan. Misalnya, seorang lansia yang masih bisa buang angin atau kentut dengan lancar, itu berarti sistem pencernaannya bekerja dengan baik. Gas yang keluar dari tubuh merupakan hasil dari proses metabolisme makanan yang berhasil diurai oleh bakteri baik dalam usus. Jika gas ini bisa keluar, itu artinya tidak ada sumbatan yang berarti dalam saluran cerna. Bayangkan jika lansia tidak bisa buang angin sama sekali, maka hal itu justru bisa berbahaya karena menandakan adanya gangguan pada sistem pencernaan seperti sembelit berat, penyumbatan usus, atau bahkan masalah serius lainnya. Jadi, jangan pernah malu atau menyepelekan kemampuan untuk kentut. Sebab itu tanda pencernaan masih berfungsi sebagaimana mestinya. Selain kentut, hal lain yang sering dianggap sepele adalah batuk. Dalam dunia medis, batuk bukan hanya sekadar gejala penyakit, tetapi juga sebuah refleks pertahanan tubuh. Ketika seorang lansia masih bisa batuk dengan kuat, itu menandakan bahwa refleks pernapasannya masih bekerja, otot-otot pernapasan masih cukup kuat, dan jalan napasnya masih responsif terhadap kotoran, debu, atau lendir yang masuk. Bayangkan jika seorang lansia tidak mampu batuk sama sekali, maka kotoran atau dahak bisa menumpuk di saluran pernapasan, berisiko menyebabkan infeksi, pneumonia, atau bahkan gagal napas. Oleh sebab itu, batuk yang sehat bukanlah masalah, melainkan justru tanda bahwa tubuh lansia masih memiliki mekanisme pertahanan alami yang berfungsi. Kemudian, kita masuk pada hal yang terlihat lebih sederhana lagi, yaitu kebersihan tubuh. Banyak sekali penelitian medis menunjukkan bahwa lansia yang mampu menjaga kebersihan dirinya sendiri, seperti rajin mandi, mengganti pakaian bersih, menjaga kebersihan mulut, kuku, dan rambut, biasanya memiliki kondisi fisik dan mental yang lebih baik. Hal ini bukan hanya menyangkut kesehatan kulit atau penampilan luar saja, tetapi juga terkait fungsi kognitif dan motorik. Seorang lansia yang masih mampu menjaga kebersihan dirinya, biasanya berarti otot-ototnya masih cukup kuat untuk bergerak, pikirannya masih cukup jernih untuk mengingat rutinitas perawatan diri, dan mentalnya masih cukup baik untuk peduli terhadap kondisi tubuh. Sebaliknya, jika seorang lansia mulai abai terhadap kebersihan diri, ini bisa menjadi tanda adanya gangguan kesehatan, baik fisik maupun mental, misalnya depresi, penurunan fungsi otak, atau keterbatasan gerak. Bapak Ibu sekalian, jika kita gabungkan ketiga hal sederhana ini, yaitu kemampuan untuk kentut, batuk, dan menjaga kebersihan diri, sebenarnya kita sedang berbicara tentang indikator kesehatan yang mencerminkan sistem tubuh masih bekerja dengan baik. Kentut menunjukkan sistem pencernaan sehat, batuk menandakan sistem pernapasan masih kuat, dan kebersihan tubuh menandakan fisik, mental, dan kognitif masih terjaga.
Semuanya itu adalah tanda sederhana, namun sangat penting. Mari kita bayangkan lebih jauh. Sistem pencernaan adalah pusat dari banyak fungsi tubuh, termasuk penyerapan nutrisi. Jika lansia bisa buang angin dengan lancar, berarti makanan yang masuk sudah dicerna dengan baik, nutrisi bisa diserap, dan energi bisa diproduksi. Itu artinya, tubuh masih mendapat pasokan gizi yang cukup untuk menopang aktivitas harian. Begitu juga dengan batuk, refleks ini berasal dari kerja saraf, otot paru-paru, dan otak yang saling berkoordinasi. Jika batuk masih bisa dilakukan dengan baik, maka itu pertanda koordinasi saraf dan otot masih bekerja secara harmonis. Lalu, kebersihan diri adalah cermin dari gaya hidup dan kualitas hidup. Lansia yang menjaga kebersihan biasanya juga memiliki semangat hidup yang lebih tinggi, lebih percaya diri, dan lebih jarang terkena penyakit kulit maupun infeksi. Tidak hanya itu, dari kacamata medis, kemampuan sederhana ini juga bisa dijadikan parameter praktis oleh keluarga. Seorang anak atau cucu yang memperhatikan kakek atau neneknya bisa menilai kesehatan tanpa harus selalu pergi ke rumah sakit. Jika kakek masih bisa batuk dengan kuat, buang angin lancar, dan terlihat bersih serta rapi, maka itu tanda bahwa beliau masih dalam kondisi sehat. Tetapi jika tiba-tiba ada perubahan, misalnya tidak bisa kentut berhari-hari, batuknya sangat lemah, atau mulai enggan menjaga kebersihan diri, itu bisa menjadi sinyal untuk segera melakukan pemeriksaan medis lebih lanjut. Sahabat lansia yang berbahagia, inilah yang seringkali tidak kita sadari. Tanda kesehatan tidak selalu harus rumit. Justru dari hal-hal sederhana, tubuh memberi pesan yang jelas. Oleh karena itu, mari kita syukuri jika tubuh masih bisa melakukan fungsi-fungsi sederhana tersebut. Jangan pernah merasa malu untuk buang angin. Jangan khawatir jika masih batuk dengan keras. Dan jangan anggap remeh kebiasaan menjaga kebersihan diri. Semua itu adalah anugerah yang menunjukkan bahwa tubuh masih diberi kesempatan untuk bekerja secara optimal. Kesimpulannya, tubuh lansia yang sehat tidak selalu ditandai dengan hasil laboratorium atau peralatan medis canggih. Terkadang, tanda sederhana seperti bersih, masih bisa batuk dengan kuat, dan bisa kentut secara normal, justru menjadi indikator yang lebih nyata dan bisa dirasakan setiap hari. Jadi, bagi para lansia dan keluarga, jangan pernah abaikan hal-hal ini. Jaga kebersihan, rawat pola makan agar pencernaan lancar, dan terus perhatikan pernapasan agar refleks batuk tetap kuat. Dengan begitu, kesehatan bisa lebih terjaga, umur bisa lebih panjang, dan kualitas hidup tetap baik hingga usia lanjut.